Nou bilten spor bonswar, nou konmans avek bann size nasyonal. Sesel i kontinyen briye lo lasenn sportiv enternasyonal e sa fwa si, spotlight i lo beach soccer. Ansyen lantrener lekip nasyonal beach soccer, Harold Carless, in ganny rekonnet globalman apre form parti sa 45 finalis ki'n ganny nominen pour tit meyer lantrener 2025 pour beach soccer worldwide. E moman lafyerte pour Harold i testaman plizyer lannen devosyon ek progre dan sa spor. An Me 2025, Paradise Boys, lekip nasyonal beach soccer Sesel, ti defye tou lo nou later dan Lakoup Mondyal Beach Soccer. Menm si zot ti underdog avek pa bokou leksperyans enternasyonal, zot ti sok sa tournwa letan zot ti fer listwar par met zot premye gol dan en Lakoup Mondyal FIFA avek defet 6-3 kont Belarus. Menm si zot ti perdi zot larestan de match Group A 4-3 kont Guatemala e 10-2 kont Zapon, lekip ti delivre bann performans enpresyonan ki'n fer zot ganny felisite pour zot determinasyon ek skills. Sa perse remarkab pa'n al inapersi e o sant sa zistwar i lantrener Harold Carless. Son nominasyon pour pri prestizye meyer lantrener par Beach Soccer Worldwide, lorganizasyon ki devlop sa spor, i en lakonplisman istorik, pa zis pour li personnelman, me pour Sesel an antye. Beach Soccer Worldwide, ler in met sa post, mon'n pas ladan, akoz mon swiv zot bann progranm bokou. Zis mon'n pase, mon'n gete an riflan, mon pa ni even war si mon non i lo la. I vin apre ki en dimoun kot Soccer ki'n anvoy mwan, Instagram, zot in anvoy mwan sa. La ki mon'n regete, mon'n war mon non parmi bann nominees konman bann coach pour sa award. Well, mon santi mon kontan akoz mon menm mon pa ti ekspekte si en zour mon pou ariv lo la. Okour bann lannen, Harold in zwe en rol enportan dan transformasyon lekip nasyonal beach soccer dan en lafors konpetitiv dan larezyon e enternasyonalman. Anba son leadership, Sesel in demontre disiplin, rezilyans ek en stil zwe ki'n kaptir latansyon pli lwen ki nou lorizon. Sa nominasyon i reflekte plis ki rezilta lo disab, i souliny en vizyon, en komitman pour devlopman ek en pasyon pour sa spor. I anmenn bokou lazwa pour mwan, akoz i montre ou rezilta travay dir ki mon'n travay, e i montre mwan ki i annan dimoun ki pe war travay ki mon fer, zefor ki mon fer, e ki mon travay in ganny rekonnet lo serten nivo. Konman en lantrener, toukour, ler ou ganny bann kredi koumsa, i vreman en lavantaz pour ou. So, i dan sa fason koumsa. Pour Sesel, en pti leta zil frot zepol kont serten bann meyer lekip beach soccer dan lemonn, pa'n en latas fasil, me toudmenm avek Harold Carless alatet, lekip in montre ki determinasyon ek gidans apropriye i kapab ferm sa gap. Sa rekognisyon par Beach Soccer Worldwide i met li parmi bann lantrener elit dan sa spor, kot la i pe frot zepol avek serten bann gran non dan beach soccer enternasyonal, tel ki Marco Octavio de Cerqueira, ki ti ed Brezil lev Lakoup Sanpyon dan Paradise Arena. Lalis en pti pe tight si ou le, bann nominees, parey nou pe dir, i annan King Kong dan sa zwe. Alor, en pti pe la, mannyer ou pe get ou sans? Well, parey mon dir ou, pour zis ariv lo sa lalis, mon pa ti ekspekte, so, mon pa ekspekte mon pe ganny nominen konman meyer coach parmi sa bann coach zean ki annan. Me selman pour mwan, zis ariv la pour mwan, i big. Wi. Sa nominasyon i osi senm lalimyer lo devlopman pli larz beach soccer isi Sesel, i reflekte zefor kolektiv bann zwer, staff sipor, ek federasyon foutbol pour pous sa spor pli devan. Avek kominote beach soccer ki pe met pare pour rekonnet meyer dan sa spor, tou lizye pou lo rezilta final, me pe enport rezilta, plas Harold Carless parmi bann ki'n ganny nominen i deza mark en lakonplisman signifikan. Eski ou annan sa lanvi pour coach lo en pli o nivo, oubyen enternasyonalman? Sa i en rev ki mon anvi fer arive. OK, mon'n seye, mon ankor pe seye. E sa i en rev ki mon anvi arive. Mon anvi al pli lwen ki Sesel. Mon anvi even pa lekip nasyonal en pei, me selman kanmenm en klib aletranze. Sa i keksoz ki, si arive, mon pou vreman, vreman, vreman kontan. Pour Sesel i en moman lafyerte, pour bann atlet en sours lenspirasyon, e pour Kowlessar li menm i rekognisyon plizyer lannen travay dir ek devosyon. Lekip Mavericks i elimin Victoria City dan Lakoup Federasyon e fer ki zot bouz dan prosen staz sa konpetisyon. Mavericks, ki enn bann lekip ki zwe dan League One, ti skor de fwa dan dezyenm lanmwatye pour ranport sa match lo skor 2-1 kont Victoria City, ki li i zwe dan Championship. Bann pwen for avek Gervais Dubignon. Lekip Victoria City ti premye pour menas zot oponan dan sa match. Shot Janelle dan 3enm minit ti pas par lao bar. Malgre annan en diferans dan lig ki sa de lekip i zwe ladan, match ti enn vreman balanse an term bann sans ki le de lekip ti pe kree. Me ti zis mank sa finisyon. Victoria City ti annan en lezer dominasyon lo komansman sa match. Legzanp la, Radigon i pase lo lezel gos, lo son sant, Roy Gilly pa reisi konekte pour met boul dan file. Keksoz ti sanze pour lekip Victoria City dan 28enm minit, ler laliny defans sa lekip an rouz e nwar i ganny bate, Stephen Michel i forse fer fot lo Rahim Tirant, e la refri James Emile pa ti ezite pour fer marse en karton rouz direk lo sa defander Victoria City. Skor ti reste 0-0 ziska finisyon sa premye lanmwatye. Mavericks ti konnen ki zot annan en lavantaz, en zwer an plis. La zot konmans sa dezyenm lanmwatye lo latak. Dan 47enm minit, zot menase. Lo sant Santatra, shot Aaron Payet i tonm direk dan lanmen goalkeeper Geraldino. Mavericks ti annan zot moman devan gol zot osi, me parey lo komansman, zot finishing pa ti pe fer byen. En legzanp, la devan gol, Janelle i rat konpletman. Lekip Mavericks ti finalman kapab war en segon gol dan 56enm minit, lo zoli zwe lekip, Nado i skor pour met son lekip devan 1 gol lo 0. Mavericks pa ti tarde pour double zot lavans dan 61enm minit, lo en gran boul sorti kot goalkeeper Nirina, Santatra i reste kalm e skor pour met Mavericks devan lo skor 2-0. Avek bann sanzman lo kote Victoria City, dan bann moman ver lafen match, ti annan en sanzman dan zot fason zwe, kot zot ti'n vin en pe pli agresiv ofansivman. Dan 87enm minit, lekip Victoria City ti ganny en penalti, apre ki refri James Emile ti vwar en zwe lanmen dan kare. Jaco Rakotonaina i fer zis ase pour bat goalkeeper Lavasso pour fer skor vin 2 lo 1. Sa skor ti reste ziska souflet final, i fer ki Mavericks i bouz dan lot staz knockout Lakoup Federasyon. Sa viktwar li menm i en gran achievement pour nou, vi ki nou en tim League One. E tim League One ki ankor dan race. Well, la nou ava gete nou next game ki vini, nou pran li enn par enn. E nou remersi Bondye pour sa viktwar. Well, li ki'n donn nou sa kouraz, lafors pour nou kapab achieve sa game. E osi nou remersi management, apre lekip menm, nou tou ansanm. Fransman, dir ou laverite, i en rezilta dezapwentan. Me selman mon pran loportinite pour mwan swet Mavericks bonn sans dan zot next match kont Light Star. En rezilta tre dezapwentan. Mon krwar lo laplenn, zwer pa'n vin avek sa lanvi parey nou ti'n motive zot pour fer sir met en gol avan. Me malerezman, zot in les Mavericks met gol avan. Apre, nou war pour dir dezyenm in antre. E yes, lekip in soufer avek 10 zwer lo laplenn dan plas 11. E sa ti bann size ki nou ti annan pour nou bilten. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.